gochakira chishiringi chirigu isato nechimi isano. Tuwakere esimi ase enamba ya 0110505501 gose 0110001333 Inchuo Spexcel Optician bwenyorere omochando bwa maisago. LT Kenya International Medical Center ni nyagitari ikotoka ime yomochi obosongo. Kenya International Medical Center erega igomochi ito obosongo. Nikoto kunyaraka otokotumika chimashini chekerero kuringoria omochando ore asomobere ogo. Omochuko songo nane ni gotogo va services chia amarwaira ya gatoko kanga chronic diseases go lifestyle diseases. Omo ligereria ina marwaira abera go chande amate yaitenga kientambe na inda abande abare mairi nonyana abande ni go barasinye gitari aho wetera marwaira ya gatoko kanga chronic diseases. Ya marwaira to kunyaraka otokonya no burwaire bwa diabetes, high blood pressure, asthma, arthritis, ulcer ne marwaire ande amange gwata abanyegitari bare trend nande bakuligereria umubero w'umugima ko gwetukia bakegesanyise igonga chimashini nigo chiroro cyarure chinse cya maiko chikoligereria ibimo byabo byonsi ipi by'umubere ko gwetukia bakamagurunse kira naboiko kira ritukuri Jumapili gochakira ensa eyamone kideka 20 umirana na Daktari Irene Kemuma ase akunyaraka baka okweresa amange iguru y'inyagitari yaito inyura na sigitaseni kiachiri nguma kya Amazing Voice of Victory na amange kuru ase nyagitari yiga ya LT Kenya International Medical Center yakogera tokuligereria umubero w'umugima twachaga kuligereria ko gwesa amaino nonyana abantu mbara amaina asumbuete aho batakeira banyora amariogo ya amaine singe njuko rusia amaino tali korokwe solution yonsi muligereria ni gakwira ni bonyamasi bwitu bw'umubirense ubutokorokanga immunity asomuntu bw'igesongo kwanyora ngekero immunity ya beirense ni gamarwira ko cha mange mono ni gakona kurangira ni final watch konyora ng'umubire usarekire ni gogotonyora gwetera enamba yesimi ere 0717176383 gose 0798018654 kulia na kego sali umubiro ito igonga kitotigiri maega so kuligereria mangana nutrition igo twachiri gokonya omochando ore asomobere ogo Voice of Victory Radio amo netivito chane kule kwa mongina Grace Nyanchoka Michira. Voice of Victory to chane kule kwa mongina Grace Nyanchoka Michira. Nigale omurugi onaftari Michira makere wechinsa mochira chia Makanda Village Nyakumbati Sublocation Makanda Location Chuni Ward Masaba South Sub-County. Nigale ngina Edwin Duke Onsembe Mokeira amo na Catherine. Nigare Nginavera Robina Pacifica amona Celesta nigaro mwana obwo mogaka nyegusira Samuel Mugire na omongina Pauline Kemunto Mugire wechinse mochiria chabukuche kyamukama nigare omwana gose nigare Isabera nigaro mogaka nyegusira Makere Ongaro no mongina nyegusira Rail mongina Makere nigare muswatu mwabo Elizabeth Raban Ebisiba Aber Aris Joyce Esron Mary amo na Evelyn nigari mukamuro mwabo Sande Nyabwengi o principal nyaga Kamakere Korongo Secondary Nyachoti o Elda Oanda Momanyi Elda Nyandoche Oriku Elda Makori Mwalimu Gichaba Nyagosira Nyamwaya Aboigo na Ongaro mukamuro mwabo ni Gobare Gesare Caro Beatrice Elizabeth Esther Judy Chelia Joyce na Mirka
nigare kamati ya Dina Yunis, Nyandara Bonareri Bosibori Nyambusi na boigo na Ondiek. Boigo nigare kamati ya Mora, nigare korera ya Nyagusira James Atoko na boigo na Stella Kumbuka bechinse mojireje konge. Nyagusira Abina Kiyuka na boigo na Sara Kemto bechinse mojiria chanyangoso. Nyagusira James Atoko na Saringi bechinse moche bacho na boigo na Nyagusira Oyaro na Isabela na boigo nigare Nginakoro Clinton Maria Ruth Amo na Kemto. Umuchango noberi tukoria chuma ine chitariki 30 mutinyo 7 mwaka 2024 aria chinse mojire ja Jogo Omakere Village. Umubere norusuwe chinse mojire ya Krista Maren ri tukoria Alhamis itariki mutinyo 8 mwaka 2024 airwe koika sinkaya ya sobotuko naye niwe chitariki 2 mutinyo 5 na 3 mwaka 2024 chinse mojire ya aria Makara Village Makanda Nyakumbati Sub-Location Makanda Location Ijon Ward Masaba South Sub-County okwo nogo kwa Voice of Victory Radio Amanisiviatic Warrior komongina Grace Nyanchoka Michira tomone amade ya Voice of Victory ngima tobere ngora chinga kichi chobo kendo obonge.
twachage tugotebania kurwa saba gusibe tubatebete nga na arengi mutaka mwere ngakiru no mwange munda agankora munda okwaga mwa gwetera se kipindi iki kyo mwango Calvary igonda tugotebi nga omwango gusi na akoreteri ngana lakini omwango Calvary nabwo atarakora mo gwitania aria turengereretie lakini bono ntagetenga kerotoko swa ase egipindi kiri tukoria rero ntagete tumirana na umurimi undi na ndubwate uburimi butari bwa kawaida twabere tukoria no tuerese aiga makonde naro ni ndagire kiarire gutigara nakyo gukora bono gwacha gwatana nanga amakonde aya ubuchafu obo bono gego ko improvise for example buna ubutikatara tumia example buneke abatakorora na obuyomboro yani obuyomboro ebintu twatebe ekorosi fertilizer neje black soldier flyage twatebe chokuragiri chingo. Yogo tindi waka affect the bilengera yabo na their mental health. Iga better be rehab itogo toka tisensia ungatarunga ikiseri and God. Togo konye mechango egirase e community yabo kusibuna mwana oeta wende university onge ya kutumia marogo yogo tindi otige skuru ogo bibagwa ya kwasare. Omogakwa osari gasiaye nywa maru oetana na sawa kwa regasi ya serikali ya Mobuta oitikaka ongea kuchanda abantu chifamili abuneka wetera sekincho yo abagaka use abanyina kunywa mariyo yogoti umonto otige kanisa asekincho ya mariyo yogoti umonto ngea koiba olengo monto ya elia nyoro chibesa chuko kanyora kunywa mariyo yogoti monto onge agwetana n'abantu bamwe abo bosaigo usengencha amayogo bacaga twabapima twabamayogo yogo sibe biteko bamubere twabakorera counseling na igo twabakonya unabu twakonyereka abantu kamba kwani ngabwirire biya imagoroba yabono bagusiba mitasi mwatoka gusiyengima samuri tanguru kubwas maseti nkai gotoka. Buyakimana good morning and just tuvate tumanje murige nechika kichingi yato kwarigani goja asomoro biruma magazeti emambye igare rukire kitariki emerongo 30 AM Timothini ugatana kabiri umutinyi go onyareka bakugwa kansi tunyiringa umutinyi gano yokubwatiniri bwate mitinyi emerongo 30 n'ibitukerbo amatuka emerongo 30 n'erimo tari mitinyi umutinyi bwate amatuka emerongo 30 n'erimo exactly amatuka ari emitinyi akawe mitambaso mwaka Tenga January metero ko mwaka munga. They were 62 days. Ndende. Yeah. Nawe ko nyarekana lakini kero kutoikire gaigane matukari okoranga mwaka gwanza kumnyoka bakoko ranga bwakiri boiri na injirinde ya mwe wotenga umwaka y'ibintu biri kwabigite anse mukwa kwente kunyara ko wikanya ndana muno chikambi chigenderete ande onsi ano jabantu babateba nginjara teko chikambi chigenderete Rona kwenda otegereri ngana okora ranchi nero lakini abundi likale taliboniga yabonye paite some churches lakini of late konyo arenda agire kambi ngote tugotoba munyabwari ni kibaru obo ngiti bwa icho ile daringa endakire kuri yes obo ngiti bwa icho ile lakini ndikate yando sangano yomino keraroje agotera ngo bagotanga onkonye kerondoje yisari kwa kumbukumbu singenje kinga kirindaroje kali cyo cyo kaleta gusinechi gari uja kaleta chianga uja kaleta ibindebia uja gotenga ngwangonye no nkonye boniga kinga kirindoje irinde ebenga history
obusani bwitu bugenderere kuna comment kana chingaki chonsi Yeah. gekonge ase chigazeti chiga samoka itoke gantu bwate gazeti ya Daily Nation abo gazeti ya Standard ito chukunyaka to kurigiringa ingi kyanya to kaba kyo korekana ritu kurigoro ase ari agenderere gose ari anya to kaba kuna abakenya ritu kurigoro ndoroche ebunge eria waje Yeah. aba MC ritu kurigoro bakora ate mana chingurukira baragiro meze bagote anga Ndagereti gera guswa mubereye. ya esikiri bawatenga omuswada gw'ekibesa bwe county yo nigonyori rugwetigwa oyo takiri gwetigwa alisi banya tuko bakomokia omugavana bwe county yo nagoteba ng'a nigo obotumiki bw'ekibesa nabo igo ebintu bindi by'oborai bitaranya kwa bigoikani ukoreng'ana amo ni katiba ya Kenya. Ayinali abakenya banya tuko bagokumira rituko rigoro kubwatikana gose news yanya tuko bageko ba headline as news rituko rigoro. Sijui tocha katika sija Standard page chintangani Hezbon. Aiganindo chenga bono abana ba Chirenga twabere dokorere naranga ekira abana ba Chirenga nari abarimu bakoraki bakubika bautagote banguru bekana bari. Lakini boni iganindo chenga ebyombe byonsi bya kupet na nati niko byatebirenga une tamu nyego chakonye serikali tiri guchigwikirania amagani abo ya salary dispute ya igagendete mbachiko go salary kogenda ase omugiro. Indo chikomurekere page ya gatatu nabo igase page ya kabere indo chenga omo president William Ruto aberega komu nominate hoyo korukunganera Dorcas Odor gochikoba Attorney General gostori kubwatereri gabutura manyanga nera omusubati mutangani koira asekero gekyo actually nera umutangani ko gisaransira aise gweti wa amone bunge. Thank you togo skamutuga iga ndo chikomurekere page ya tano na gatatu ase omo deputy president bono wikira boni gase kambia Kenya kwanza babere splitted asekeri mbaro bago support motebitabe impeach nabande ko bagukana ngatabisa ko impeach ko bwatekana ne meeting eto twamurekere teri ko tukure igoro yave teri tukura chuma mosi ngo tuko igo aina rara space chintangani nabo igo nindo chega igase page ya kane gatano na gatano nomo Hezbon nindo chenga false prophets baichorega Kenya abarandi babokora serikali bono yabikire measures cyo gukora koranga abarandi abiga ngonyara bari bakurusigwa arorogose ko teneni wakora emirimo yabo aiganindo chemba kwanne tigoro yako end cultism devil worship na boigo na mangana ndamanke alia akona mamincha nobunya sai ga Kenya. Yes. Uyakima nabo yokutukuna ase gazeti ya Daily Nation igaiga njukunya katuko rigeria asubu mimono kubwatikana amone ngana gose esegi egenderete igati yababwatani bari bakomwa okoboko mokonyi bumuraibense da igati gashago nabo igo bari badi asensemo iriye yumuraibense njukunya katuko rigeria abo aseri tukuregoro ababwatani batatokuru aserombe agashago abanyatuko bakurikiwa kibodi ase amagacho amanene ADCI kubwatikana amono kurubikana okwanyera ko kwanekiwa iminsi ya Kenya nabo igo ase semo inde zikunyara ko kumurigeria omusubati Oduor oyinya tukabaka gochorwa na omo Attorney General omusubati omutangani iminsi ya Kenya numuraibwense kuba igo ase semo inde zikunyara ko tukurigeria asobikano igorunga a task force aroboti urikana yanya tukabaka kubwatuka uche ase omuraibwense aina arwate biramurikira zigate daily kontrasa ase chipedi chagati aiga hase gaseti ya The Standard bana wekire ko bamanyi kubwatikana na omusubati Dorcas Odor omo president William Ruto aberega kumuchora gochikuira ekero kirya Attorney General eye maiga yo gochikuira ari baga riaye Justin Muturi uyobete kawo chora koba cabinet secretary gosomo waziri baoteba ochiase ensemeri ya public service baoteba ngo bokoreri bwo munyabantu basigusi yes public service keto kuri ya sensimiga ya Oduor ke konge na mboigo ogochora kumura ibyense turochenga ase cabinet nitukuregora action ya rwita marita onsi y'abantu bari batake gochorwa nk'umuntu general nabo igona keri kendi Kenya tukabake gotigara mu bunge gusomo waziri wechinsi uraje kunyaka ukawutena amangana y'ichinsi isko bionsi onyaka kubwatuka hali tukuregora nabo nyaka kubwatuka amarita yega nabo kwenekia ipala kwende cabinet yae koba complete
kulingana amo nerichiko gusinge constitution iri nyetoka bakaoswanera abisi gusinga abawaziri bali anyetoka bakagwaka ikaramu na kubatenga bono nduchinga emirimo yaino tiragokiba Kenya karatumuka tuchore abantu bandabaya indi tore gusimba nyako bagotokonya nambe yemo muswati oyiga according nga abantu banyariko bagotwiti gose bakoiraniri asogochoru kwaya nduchikombe kirikia rules of Kenya banyetoka bakokwanira kombe kia bachachi banyetoka bakokwanira naboigo chi magistrate abu asare oyomobo banyetoka bakokwana goteba nga bali no gosemera ngoyo andake nanyariko bakakunyara ikiru ikiga esingenjo taraba gakorokana aseni asobo siasa ndionse tararokana mbona rusetigu ase ikigambiro esemeri ikigambiro nabo iko ase kirarusetigu ase esemeri ikigambiro twabere ko batokoranga government tubwate chinsemo isatu chia serikali abustu bwate bunge tugatwara ikigambiro nabo tugatwara executive ase nsemo ya judiciary yabere ko bagikurira nga andake nabego kora igendo bakonyara ko bakoigwikana amone ne serikali rabisi bono yekeracho letu nabo igona amaitinga ikiabere ko bakeko kore kwende na nervo ruko ba advisor igori ya mangana yerichiko oji ase serikali mbitambo keruki arachikunyaka bagakoimuki ende kwene kinga ensemiga ya serikali nabo igo ensemiga yebigambiro ngunyara kireko bakikubwata na singenzarire koti na bego ikayaruri yatebanga igente kigani okirima minjaniri chiko lakini twara asesemende serikali yagenda gukora igento kiri bono onyeriko bagakobeka umuntu umanyitinga ikiabe ko bagekorekana nki abachachi babiriko bakoreranga mbako nyako bakwewori bagali abene gusi bilengeri byambi kunyako bikwikana amo ne serikali ikine kigente gitangani arachiko nyako bakako gakonyana kerekyo ase emirimo yayo asense mende umurayi bwese gose serikali netakeri inyaka bakiwa advice bu anamono ngense miga ya judicial killing yemura bwese atabiringa serikali yayo ndeko chikunyaka bakiko ibwatene amone ibintu bingamwe nibyo lakini turoje mpaka boniga abantu mbagente kuna gusira mpaka family kine kigente kuna kuligi abantu bamwe abataranya ko bakonyorekana ekyo ni kintu kile arachikunyaka kwa advice serikali rabisi nabo igo inyara ko bakakubeka emirobiri mikana kwene kinga ensemi yekigambiro semo y'abanyanyimbo bachikunyaka bakubwatena kwene kinga oburendi bachikunyaka bukwera na guki ase abakenya right tukora murekera ndo musibati unindo chenga orabeire kagosabuna deputy director asense media public prosecutions nabo igora bere na experience ke myaka 30 okubwatekana namaganya ya Gen Z babeka abantu bari experience dia service ndo chengo biga experience kyae ngekeranete togosukanyise tokomurekera igambaro bakodite na Raila's daughter kurwase chinsemo kiri cyaturukana nabo igo umu president William Ruto nabeka gochora musibati yo kurukunga nere as Patrice a school moe oyiga nere ukikoba mu cabinet secretary ase nsema ya East African Community nabo igo nero musubati omutangani ko rwasenseme ya Turkana uchukonya nakabaka gutinya ikirugi ikyo onye bunge kigochigwetia gose yedari uchikwenda sibunge ngo ikabonse bingo ikabara sebunge because rasimanya ko bakwana barari nguri wale sebunge mama yakona ko bakwera nanda asinyimbo yemwa ibyense yobora ibyense sitawusanya ko bagutiani ngo nabo igwanza imirubiri yabo wikirano right so skasepeti ya gatatu bono tokumurekera teachers issue ose issue buna babo chabanyeruka wekera boni gando chikyumbige rya kubeti na wigo nat nigo kyabereke ko accuse serikali ya Kenya kubwatekana no gutaikerania amagania bo yo gukinia omusharobo buna babete ko bakwigwanana boni gaba goserera babere bakogosereria chiskuri jigo chikoigorwa ase tamya gatatu nigo barachikonyara ko bakogenda ase umugiro ngo bwatekana n'ikyombege rya Kupet kyabetege kubwaterana na NAT goteba buna onye serikali tiri ukigwikirana amagania banyare ko babaguca kumugirobo rasi actually nanya ataka bakingo tegera oroboti ruaye akero Missouri iyo nyataka baka ukwana bo kwerera asenje yubikante we amasomo
abereko bakakoba stagnant ase chisukuru au semeruri abereko bakego konga ase chisukuru kubwatikana amo nokonyora kubwatikwa chibesa koru ase kiganza kia serikali gose ebinto biri serikali yanyenta kwa bakekoria eira nechikunyaka bakego support bitaranyaka byumwikano unlike kero abalimu ba junior secondary teachers banyenta kwa bakwende mogomo ase kakyumotinyo yomo actually teri mutinyo yomo almost mutinyo yomo ni nuse singe chabana kere baigwete mbaka kere bakwende half term banyabalimu amparira na ase chisukuru banyenta kwa bagoteba nga abalimu machikunyaka bakoluku ase 10 billion cyanyenta kwa chikobeku ase kyombekeri gyokorikia abalimu ya Teacher Service Commission ane maiga ya matuku makekereitire tukaranga chibesa chirinjiranya kwa chikobeku usekoba allocated gochi asensemeri korengana amo ne bintu byanya to bikorwe gochororo nigo ba serikali yatebetenga kubwatikana amo no gweta goteta we budget ku mwako yiga bese chiga njiko kunyaka chiko toka kira chikunyaka bachikorikia abalimu abayiga ekiga nakyo kyanya kwa bagikuimukia dioroche rinene asensemiga y'abarimu asensemi ndi chibesa kya capitation chibesa chiga cyanya kwa chiko drain na sama tukamega abarimu abanene babereko bakona kolira bakakero abana bari kwende after actually na roche chi after chachagite mapema asikiri batetenga indagere yabolire abana bakunyara kwa bakuri school singencho besa njiranya kwa chikubwatu kuchisa ine jira chikunyaka chikoligereria ngaki abana abayiga bakunyaka bakonyora indagere katukunyora ase kalenda ya masomo government ni bantu kurwa chibesa ngayanya twabagikuri ira amasomo imesi ya Kenya nigakoba free abwese bari kunyaka bakuru chibesa ene chikunyaka bachikokonya aborokiwa bagakobera school banyora indagira amo n'ibintu bindi biri bakunyaka bagotumeka alias school bitukoche aserinde bono kare ikeranga after mu yakobera ngi school chinyige chibwata abana bange ekaba challenge enene gochi ase abarimu kunyaka bakomanage gose bakomaintain abana bari ase school cyabo igobone ebini bintu ebyombe bibere kirya kupeti nabo gokirikia nat byanyere ko bigochamo nabo igo potebanga onyore actually mbarate ngomogomo noro onyore school chikuigurwa serikali teranya ko bagikuimakanyito igo turabitiri kwenda omogomo kerondo chenga emegomeiga ndu abwatu mundu riko kunga David Okuta ingakiri arengo mo rikomo ne wikimbeke kya nat actually u jaman na anya to baga kurwana esegi arengenene kerware kubwata na Birio Kipsang amuna baraibande abangi baringe asensemiga yechemi imegomo nigo yare konyara ko bagekogendera yani bakekabe tradition anyoro Okuta taratebanga mabi school jiro mundu deyo kwanda school alikwale konyora otegeseti serikali neteba serikali kwana yakora ngakeri ya Kibaki I think na iri oru akonyara ko bakagoswera onyore oyo nditarakwana Okuta tarakwana yani mundu takwana school serikali ukwana yakora muri board ya mayagali amako nga Okuta ngia kwanire tarakwana bado tegerera lakini kero twaranga umwaziri Fred Matiang'i akaba kagoswa asense miga yitsemi akanyaka bakakorigeri ebintu biga nabo igo amono musibati naronya tekaba kagoswa Mohammed onya tekaba kagoswa asense miga yichisemi nabanya tekaba bakora emegomo y'abalimu wekachinga kichiga na ntonya ko tokora ase serikali yiga eyiyo muraibense Dr. William Samoei Ruto abalimu nandi banzi wo kombure na gotebanga ngo asabari kuirana ase street na kwane kinga ngobete bibare serikali enyaka bagikuigwa amagani yabo inki serikali kunyaka bagikubeteri kwetira asam negomo because enegasi yabo bakwete kunyaka bakurigereri nabo gukomanyanga inki kibwenda bakorekana kero umuntu atebirenga capitation chibes cha capitation kawaida ndobwata abalimu gaiga abalimu babwate oburemeru like CBC abalimu abatakiri kulikwa nabake okonyora nga boni nga tubwate grade 7 na grade 8 abo bwate gutwara abalimu na batatu lakini bono babwate mwalimu oyo ngake osomye emirimo 12 ebirasi bibiri nawi inawi igoto gutumuka
ikora nyo ko kolete mete nande ya masomo ya secondary nyo ko kolete humanities anu muntu humanities nyo ko kolete language anu muntu language bono rojo mwalimu ega ako language akore humanities akore sciences ngaki ko kunyara ka bage kunyarikana ekiana kibako nyako bakuboringa serikali nebwante nyako bage kuri nande gento kende bako nyako bakuboni ebirasi by'abana abayiga ngubenya tiko bikoroswo asichi school cha secondary ngi bakende to gutigarira asichi school cha primary esinge njoga iga mariko nyako bakonyeka nyandi bale sense meri ende kurangana boto ko tenga bali bali babwente ko form 1 bona bakwena mega basa basomi grade 7 and 8 oh yes 8 and 9 lakini bono no bali ke ya primary umwalimu wa primary ni gakoreta social studies na science nere bone tinite ichikwende chons anyore maths akorete maths general anyore Kiswahili akorete Kiswahili general aigandu bwate Kiswahili kwenda mpaka ebitengo bitatu tukatwara fasi tukatwara ichikwende lugha nabwo tukatwara hii ya kuandika insha ebichine chinse moisatu lakini bono gaigamete nga insha ero nabenga nga lugha na fasi niko chibwatirani igo mwana natetanya ko bagakwerera goichenu anyara ko bagakumenga ikikegendrete ekigana kyo abaraya abago bakonyako bakubona bwo bakonyako bagosora serikali nyako bagikuigwa ebiriro byabo inde bane kinga abana ngosoma bari ase environment rengia inde nabaromambi batokonyako bakoba abantu. Exactly. Bono doskase pecha kane to kumurikira igoro yechi kanisa agando chibari getenga religion on trial ntwaranga chikanisa nti abakoba chiko para chiweso ni asamangana politics chikanisa chinyinge sana agani ndo chenga omo president wose presidential task force niko yabere ko chiko ko recommendation ze chiko chikunyara ko ba chiko regulate ko se koranga chikanisa ngo bwachira majikara isaine alinemono baba isa kunyara ko ba ko endorse a political party endeyonsi wose a political party candidate anyara ko bakagutenena adenemono haigani ko bawukwaniranga ekanisa te abaisa gosokya a political candidate on the wensi wose gwesona ni asamangana akisiasa nabo ibyo bintu binde ndo chibari getega chi recommendation nechinyinga nemono mbaisa go conduct and harmful religious practices adenemono bigo naraba ko te amariye tagetega igamange sana ba komisiyo amariye tabona apostle pastor bishop na yanda manke lakini igato koraira na maiga ntwaranga mbamurikirete aiga aso musitorio shaka hola ndore bintu byakorekana oro ne bintu evinge baka wikira boniga bibwate obututukanu obonene ngabonige kanisa wika enyare ko bage wetenga namangana a political parties gose a siasa endeyonsi actually akonga nasingani ya chikanisa alo it's good a government nyaka bake kuwajibika na kwene kinga mbindu kibiri go saba Kenya ngendo kibako nyako babakurandirwa asengejo most of chikanisa chinyinge chire immense ya Kenya gose abantu abangwane ko bakwigore kanisa bari kunyako bakumanginga ngendo ki akonyako bakagosomye abantu kolende niga akonyako bakagosomye abantu moerio banyako bako moisadaka kuwatikana amuno bugima gokonga nandi bono kana banzi twate ngonyere gotite kulie bese umongina igore kanisa abwana bukori chinyinge lakini ibintu binkabune bigan paka naro chabantu asumtanda bawatanga esadaka bantu aje tujikuru esengejo apa pastor te yani leaders usabanta babuko chikanse chinyinge gendo chiko ichorera ni sadaka abantu bataipe takumanga esadaka iga actually kero kurigiria se bibilia ekunya kabage kwerera ingi kunya kabage kote banga asaba dikoni bari banya ko bako joru bakatebunga mo kwenda kurandie moi mukikendi gyons na mwegwa ni mwanja ko kereta unless mosiberu asichitigire cheno yukara ribura nyaka mo koreta lakini bono twarenge bono maybe zero recommendation iti kolegasi then the mbaba allowed a political umuntu umwana siasa ndo wense waso kanisa ikagera bagane naki kanisa te basogwe sora na mangana akisiasa umwana siasa rinara allowed waso kanisa actually karangwiranira orobatru murai wensa arwanya ko gakuwa tukabwangoiga
atebete onyore gokoenda ekanisa genda buna membe ndionsi osabirwe kore gogokora ekanisa karwa ekanisa genda echiro beka omokutano ogo beka amakonda abo ogang'otaete. Lakini bado si ni mwanasiasa? Ni mwanasiasa ali lakini abaraibe ekanisa narochi bakona gokana lakini ribaokana bamigirwe ebesa nke ate ung'ana amafuta ng'omote abashirika sibanatoa amafuta ase eng'encho echisadaka chiri chikonyaka chikorwegwa gochia ekanisa ebinto nabirire bigochikonyaka bikogaramia esadaka onyora gokomoa moe private riri abanto batarochi lakini bono oroche ng'a kwenda busia gwatangasa ng'a rero nigo nachire ekanisa iga naru omochango one 20,000 10,000 nkwane omopasto oyo iga aende kogora amafuta bono omonto onde otegererete nere mambiatete yonde ekanisa yaye nere omoe 10,000 omonto onde oisara ase emeka aria otabwati ebesa niga akonyaka boka goansa korengeri ng'aki nachi ng'okora inche ng'anse koegu 10,000 echi gose omonto oyo na esukuru achete oborandi gioka natakoreti sometimes gose omonto oyo iga na omonto onyarete koba kagoerengereria na kugura ekanisa yaye nanche ngita gwansa ekanisa yaye matari eborimo nimbwate nyumba nimbwate kwanyora mpaka neba na Sunday okonyora ng'a weekdays ebinto ebiao bigokorekana gose na esukuru Sunday na Saturday ekanisa ere mabu bono ebinto bika buna ebiga nabio eserikali bwante erigereria namba eyemo richiko riria anyarete koba rikorwa lazima omonto anyara koba kagotwara edegree ya theology anyara koba gakoewa eresesi ogotwara ekanisa. Namba ende ya kabere lazima anyara koba gakorwa ng'a ekanisa eye iga binto ki egochikonyaka koba gekwegeria eywo ne task force eria entang'ani yanyarete koba gekorwa amapendekezo anga buna aywo naende ya kabere yanyarete koba gekorwa amapendekezo aya iga ng'aki chikanisa chikonyaka koba chigochikonyaka koba chikorigererwa nabo igokoewa chireleases konyara koba chikogendereria ime ense ya Kenya ase eng'encho neba na ebinto ebinge actually neba na okorobekana oko iga most of the time bagoteba ng'a emeke emebe nero ororo biokorobekana bono toche ng'a abanto omonto agotwara omoyo bogochikoibera omonto pi omonto ostrainiri oimokirie gose na echironi obekire eduka yaye aye kwenda kwaimokia gose na echitivi abegete egari kwaimokia pi ebi iga na ebinto bikonyaka koba bigochangiwa na omoiko emebe koreng'ana buna rende bianyarete koba gegotebekana ntoranyaka koba tokoenda ase court of law tinyaka koba tokoapprove. Thank you togosikansa bono ntwarora abasigari mbakora egasi engiya kigima Hesbon korenda abanto iga bakorobekana abande bakarasa abande amasasi maiga yogokora egasi eye yonsi bono nigo National Police Service erachikonyara koba gekonyora 110 billion buna ebudget ndoche iga erikire bwa omwaka 2024-2025 igo bono chibesa echi timaete ngochikobwata gochia lakini batebire ng'a service to receive 110 billion echiase ekiombeki kia National Police Service ekio timaete ng'a ninya gokimerekera mono bono tiga ndakomorekera iga ase county ya Nandi bono nigo abamenyi be county bonsi babere koba bako protest gose korobekana obwatekana namarwa ya yechanga abere koba kagokina aroro igo bono barabuka nigo bakonyarwania asikiri bagotabuna aiga omusacho omong'ina omu emyaka 50 nomo na isano nebere 67 years abete koba kagosirio bugima mega yokonywa echanga ayo nase county ya Nandi bono togosoa ase kambi ya Kenya Kwanza the planned impeachment yomo deputy president Rigathi Gachagua ase kambi iboni ganigo Mount you yabere koba gose played gose gwatana na Mount Kenya region lakini ase kambi ya Kenya Kwanza yo Kenya ne twarenga bono nigo babere koba bakubagana aiga nkubwatekana abana siasa gete ase kyame abo bwa Kenya Kwanza bagoteba buna omo deputy president nabone toko bakoba impeached nabande bagokana nabande bagoteba ng'a ogokira kwa omo president aida ngobwate meaning enene kubwatekana no gutaka koba kokotaka kumurusia bisi omo deputy president aigana ase efesi ya 5 na 3 lakini ndo chama goso bakubwatirira igesponi aigani gondo chenga ekyombekeria DCI niyo kyabirege kubwata aba obisagete bari under Rigathi Gachagua bose bakora service yo deputy president Rigathi Gachagua asigere batabuna nigo bale link de gosabwatiranirie no co sponsor
abaiga baringi kurubikana aba bagurwa nka Gen Z igo niko batabuna mbarweta kibesa kitaringe mukiase aba muri abaiga baringi kurubikana ya abuna se epechiga ya gatano na gatatu ndaro twamurikira ase ekambi ya Kenya kwanza ekero tuchikwirana ndomurikire ase biro bichi gosora nabo gosira sabona yo amurikire ayo mungsase egasedia the standard buyakima katoko nyako toko na ase gazeti gage konge nabo igo kero toko na kurigiririga iganga nkigeri kiabe ko bagego korekana iminsi ya Kenya nane muno ase kigazeti kiga ibere tubwate gaiga tuchiko nyako tukurigiriria nabo ukuru ase county ya Kisii ng'angendo kikeri Kenya takabakeo korekana litukuri igoro ketugo chaka ase abaskari bari ba Kenya banyante ko bagwenda ase ensiri ya Haiti ukubwata na amo n'abanyimbo bande kwanikinga oboreni bo kikunyaka bukoiranirwa ase NCMU ose omorembero kikunyaka bukoiranirwa ase NCMU tukinga abaskari abaigani ko bagenda tokora igasi ingia abwesi bagenda tokona gotoria imiti aho ntwara bagotoria capital city ensiri nabo go amonechi nibi chichi byarenge angegali banyeko bakwira ubutini bw'enseme yuso umorembe nyeko bakokwirina ase ensemo iyo korengana buna abanyanyimba abaga ba Kenya banyatiko bawika ase ensemo iyo abaiko katoko suka ase peche ge konyako bakokwanira iguru yomo koyo mumuraibense ekwanyako kokwanira ase kideka chinge cyane ko bakigweta actually ge konge in politics ya Kenya abantu mbagenda kuburia ngaire mtego abegete ngansemo ya upizande nyako bakikasu muraibense ngayachite ngemetegeri ni ganye to baka kwebekera erebika omonyene I don't know lakini ndroche nga kurigereria korengana buna government egenderete nabo igo emirubiriri gendete ase serikali ya Kenya chinga kichiga chinguru cyo mokonyi bumuraibense niko kigenda ko nagokea kubwatikana nga ensemo ya upinzani anyaro ko bake goswa ase serikali nabo igo ndroche umuwaziri omonene onyanara ase government ebibi kwerera nga chinguru cyo mokonyi Kenya ko bakigo kyana lakini gato kurigeria ase impeachment procedure kunyaka bako kubwatigwa kumurusi abisi nigere ebwekaine amune yo kurusi umuraibense abisi ase nyenja abantu abaiga niho bakonyaka bagochorwa nabane dimo n'umwana w'icyo Kenya n'umwana w'icyo Kenya asimanya ko bakuruye birengere byaye anyara ko bakakora ki kako tebanga umurayi gango sokari gosengotikarale ase abisi yekonge esingane igaye yoko murusia abisi I don't think nigento keraisi lakini ayoroche process nero isengenjo nani muswado no takirirwa ikwase bunge bana ande bakateanga karanyutiga nande o bate irenga ngo ikibali bakadigoro ba DSI banya toko bakoboche babwatani baye ihiga siasa ya Kenya lakini ayekero kurarigeri either bindo mbirege batebire buna kulingana na DCI ense ko banga amagosa ya batebire igabwatira nigunaro yo go sponsor abayiga baringi kurobekana araba na yamayene ngigera mu suiye tarwabisi actually bono gabo lichiko nigo likwanza kubwatirwa asoma banda sekigambiro bale to busaiti bokweresa ng'aki ariko nyako bwakubwatiranie kero bwo busaiti buri bwanyako bogosoka teneni nakoteba andi nigo bakwina aso mwana injo kawaida abanza basanyira tisigina kiri erinde umuswado yiga ikigwa sebunge ngose ansemo yekigambiro batuneke ensemo yekigambiro ekigambiro bagikunyako bikuru ari ikiko ngabono yiga naye bwente kunyako bwakora kiyakora ati ni bwemirimo kubwatekana na ABCD irinde na kurugabu umuswada orasi munyako bukase bunge bukwane ku mwaka isiko omukonyi bumuraibense ge konge nabo go asense mwende ndikunyako yense miga ya ODM kubwatekana amona barahi abanene kuru asekya mekyo batakere ko itigia emeremo asokori kalirube nakwane kinga bono banyere ko bakorwa aseseme ya upinzani nabo goswa ase serikali abuka ngo mukwanira omukonyi bw'umurai asekya mekyo oyore omugavana bwe county oyo kabere omugavana bwe county ya Mombasa hari Azanjo nabo igonto bwate oyonde muyo ningo omugavana bwe county ya Kakamega
Wycliffe Oparanya nabo iko ntubwate national chairman obo ekiama kia ODM John Mbadi nabo iko amo n'abarai bande abange kirondo cyo umuriki bw'igazeti yiga agoteba abantu babiri baranya ko bagufiti amabaga yako abiri ko bakagutiku tubwate mu governor bwe county ya Kisii Paul Simba Arati nabwende ko cyana ko bakakoba mo debut ase mo debut osomo konyi bumurai ase kiama kia ODM nawe ngondo bwate musubati bwe county ya Homa Bay Gladys Wanga lakini bono ndoche nga kero ngoligereria according to me ODM nekyo ekiama kere Kenya gima andi abarya babiri bagukunyara ko bagoteba babe ti debut niga bakurwa sensemo ya Nyanza bonse actually urumura yo monene Raila Amolo Odinga tutwara mo debut okuru Kisii County tutwara uyonde okorwa Homa Bay County ejine county chire neighbors timetinga ki ata members be kiama bakunya ko bakotekinga ne yiga ezinginjo abuna banya ko bago propose go banya ko bago chikotenenera ekiama ikiga gya ODM abiko umo bunge bw'ikinsemo kitya Embakasi East Babu Owino nere irietari ya ndirororo ase esiroti yiga arachikunya ko bakagotenenera achikunya ko bakakwegwa burai nabo iko ososi nere nanya ko bakagukwanirwa iga nere natakire anya ko bakakurigirwa ekirugo ase ekiame kya ODM kubwatikana amo n'abantu bali banya ko bagochorwa nabo iko kuira ensemo area yobo waziri imensi ya Kenya nabo iko asensemo yende Nation Media Group yanya ko bagekomo akirangambu ya mono yo konyora otenete gosomo CEO Stephen Gatangama oyo nyato kabaka kako retire kurwase gasiyo nabo bachi kunya ko bakurya umu CEO oinde umuya urachi kunya ko bako genderia e company eyo nabo go ase county area Kiambu ndoroche Kimani wa Matangi nyato ko baka ukana bosio bwe committee ye senate asar kunya ko baka ranga abachogi batatoni banya ko bako ibwatene amuno bukumi ase 10 million 10 million che county chance ko bachiko sira ekibwanda kunyako bachiko rigirwa amo ne kigambe nabo ngo ekyombe kirikyo gotuka obosari aya Kenya DCI boigo asiti page cha gatindo chike konge na ande mangeta yo orobotindo rigana kunyako bingo na kwaliganiria umurigereria oito ane mono kubwatikana amo no musubati uyu mutangani onyataka bakago choru nabo igogo chikoba umu Anthony General umu tangani umu subati kerondo chenga gwikira boni gakanya nigo yanya ndiko bagekonyara abantu General Kianda gwikira borero kanga tokunyaka toko kwana kuru ase ntwa bwate umu Anthony General nyata ko bakakora igasi engiya kigima oyure ikonyaka bakakora kunga Charles Njonjo nyata ko bakawa 1963 kana ko bakawa 1979 oinero lingyo umu Anthony General umu muamu gosomo tangani bwensi ya Kenya urugabo tukanyaka batokonyora James Karungu 1980 to 1981 nyata ko bakawa safu emyaka emekesana kolengani wa amona babe korengana amone tamure nyata ko bakakobera abisi urugabo muntu nyata ko batokonyora Joseph Kamele nyata ko bakago to kagoswa 1981 to 1983 neri miaka ya ningo ya betemeke tunyore chine chinga kichitya moi tukamanya ka tokonyana Matthew Murray nyata ko bakakobera 1983 to 1991 na nikurugabu Amos wako akanyako ka uswa 1991 mboiko mwaka 2011 2011 nyata ko bakakurwa Amos wako nere nyata ko bakakwanika sana asensemiga kuse imirimiria nyata ko bakakora anamono engakeria Mwai Kibaki ingima etamu ingima ese myaka 10 nero nyata ko bakagusafunga umu Anthony General bumurai bwense ugatatu bwense ya Kenya Amos wako na soko igwa ane nigabetenga umu debut na bete umu vice president I think chinga kichie nyuma taraswa aso umu Anthony General Gugabu kanyaka otokonyora Gitu Muigai oyunya tokoba kaoswa 2011
wika 2018 nyatuka bakagosafu almost emyaka 5 entang'ani y'omurai bwense ukane bwense ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta na kuruga abu tukanyara kabato gutwara Paul Kihara nyatuka bakawiki 2018 wika 2022 awigo serikali eyu y'omurai bwense ukane akanyara kabakuru abisi nabo ningantu bwate Justin Muturi nyatuka bakagosafu 2022 wika 2024 miaka igogono tete ni miaka ibiri and now one actually miaka ibiri kana tirera lakini aso muntu nyataka bakago safu umwaka miaka meke yakoro kunga James B Karungu ikani kanya taka bakakobera umwaka yomo yeto tukusimitinyiri nyataka bakakwenda extra lakini ndo mubarete buno mwatoni general bono katonya tukabatokonya umuswati uyiga nyataka bakagochoru odur nerento chukunyaka tokorikeri ne achikunyaka bakagoswa ase keruge kana boigo igasiaye nyakira chukunyaka bakekobakiranya riko bakagoswa ase keruge kiga cyo Antoni general anera mono kwenda kwa device serikali emeremo irira chukunyaka bakekorera abakenya asense mo je constitution gusinga ki constitution ya serikali ya Kenya iraje kunya kwa kwenye understand gusiri kwenye tafsiri ngani atende kia kwenye understand na kwenye kolera uchi asi umwana inchi okawaida wanyite serikali inyaka bage kumukendia ari ataite asinchira jubikirana exactly to korra se sigosori nabo gosori anda kumenya kipaka se Kipchoge versus Bekele oiga ndo singa ndabwate ibintu ebinge in common igende getanga ni bonsi pi nigo bachagete battle yabo go samashindano abo mwaka 2003 as a world championship yarenke the French capital nabiga abo bonsi mbabete ko bagokinira as the Great Rift Valley igobono igamba bago chikupimana na industry mbere chika cha Paris 2024 lakini mba murekete nabo igo top races cy'abantu abayiga babiri ndoce nka Eliud Kipchoge mwaka 2018 ali asense ya Berlin nabo igo na 2017 abo asense ya Berlin abo igo Tokyo Marathon 2022 so nabo iga korona se Berlin Marathon nande umwaka 2022 echina chi top races cya umumenyeko iga Eliud Kipchoge nabo igo Kenenisa Bekele bono igo no yobwate top races chiriaba eteko bakako perform mono mwaka 2007 yasense ya Birmingham nabo igo 2007 me yonse bimwe mu top places nabo kurireka sedi ya the standard asepe chemero nketatu ne yamo irindo nyore asubu mononga naki abayiga babire barachiko bagotiemana asense mi yama minyoko nabo no ngaitengo gukora se egasetiga ya the standard ase eritukuria rero biyake maga kongendo chenga 92 kiraka igano twatsi kunyaka tukuvutura umurobiriga lakini abana bagenda kufunga chiskuru ase ike kibago chaka umuburi nyara ko kubanga umwana gwe emiri mako nyaka bakakora nayo umwana kwanyira ko kuwika ase nkaye no make sure ngango chenjuru mocho yo ase ngenjo kwabereye skuru amatuka mange usikwara ko ende skuru Monday to Friday usetu weekends boni gabera kaber no mwibulyo wote akona gotara kona kobera paralioka nyone kansa gende kansa ko kore kansa gende uligerie mburi nga yesibire aire terengomba mat nyetwire chinsi yaga ane tiago tigo mwibuli dinga chika ki mwibuli abwante gotumukara ara matunda na chokore miremo oisaranse tenga ngo chatiore etibi uligere chinga kichonsi mwibuli ana kuligerie ngomba mat engaki omete neri ucha konoro mwibuli obu mwana borege kundi arane bono bunyaruka bono opime to busigati bobye kaino orabigine kwanya bari bago chishiro baote banga nabo gutwara abasani lakini kero gutwara abasani abange kerura moke igote banga safari yawe te kwendare lakini kero bwata abasani abake nandi bako ku educate manyanga safari yawe ngare gochi ando atebanga ndebya abasani bago nangiri nyara ko bakingote ye character yago iko ibintu bingabune ibintu ko nyaka bako kurigereria andake gusoyo iga ametega no akonyara abantu abange bako nyaka bagosirira umuntu bago arite skuma mwabo ochogote intumi ntwaga ni nsutwarire ke nebono metenga kinere twarwe gasi na Lisbon chinsa mochire twarwe tina twaro chabanyaruka chinsa bari gwitaruche kwenda chinsa babwatere dia robot bago tenga njira bari
ni bintu bingamne binga TikTok nini iyo ngakineke actually na ije ngakinere na taite ntware simu kero narenge high school baka muko na ni school mwatema ng'aki simu mukunyaka mugoswanere school gari abarimu bakubaita serious bagotenga nizikora muntu na simu ikaiga abata ingakineke gocha gutware simu iyo baka nandi sometimes utatithio nyitware yakonge jinga kinyo chiwe ko utatithio tware simu na credit geta hiyo yani utatithio nyitware pitari nga ni credit orose tenero igwete nga nonyetiga iko ingakineke kararo cyubugima bwago boniga igoti agoteba nga utanyo simu tokora gintu gete biri ibintu biri umuburi ugakoire biri yakonyaka bakagukubikira mesa ibina biye bino it is your duty kwene kingako kororo mukia ino nyaka bakugucenji enkeyo na guso abana babo mbacha koba ngakwanya ko kini nyaka bako peta ubugima bwo lakini butame ngogote ingaki no soma oye na PhD okorekere gento ubongo bwago mbugweta ni korengera dio bumuburi obo na etasometi ne batasometi ibintu biraragwa advice otebe nga aigaru ninjete class ine lakini ekenama ite igoti gatuska baibuli ande abantu batutanganire komenya sense igam wakuna maarifa yatunya kwa togotegera ibirengere byabanya ko bagotsomya irinde ankyo na imugo tigara igisaku na imugo cyosomya abandi exactly wikerabuye konge nducinga tingo twarande mangi tuteno gwakiro murigire mbuya mono ya niyo nguru kwesipondosira nchendo kelame kiye konga